Oberża Wilczy Głód to miejsce, gdzie zaczął się pierwszy film na tym kanale i zacznie się również ten materiał. Choć już wtedy nieco Krakowa zobaczyliśmy, tak trzeba przyznać, że było go jak na lekarstwo. Zdecydowałem, że miastu należy się osobny materiał, dlatego tym razem poświęcimy mu więcej czasu. Zapraszam do oglądania. W rytm hejnału wkraczamy na krakowski rynek. Przechadzamy się po historycznym centrum Krakowa, przyglądając się sukiennicom, Bazylice Mariackiej czy nieco oddalonemu Wawelowi. Nasz pobyt na krakowskim Starym Mieście zwieńczamy obiadem w pierogarni Krakowiacy. Na południe od Starego Miasta w Krakowie znajduje się dzielnica Kazimierz, której historia jest ściśle związana z osadnictwem żydowskim. Nieprawdą jest jednak, że dzielnica żydowska mieściła się na całym dzisiejszym Kazimierzu, jedynie na jego północno-wschodnim krańcu, na którym obecnie się znajduje. W celu odbycia podróży w czasie udałem się do restauracji dawno temu na Kazimierzu. W restauracji dawno temu na Kazimierzu spożywamy cymes, gęsi pipek i czulent. Wieczorem udajemy się na objazd po dzielnicy Podgórze, a ściślej rzecz ujmując terenie niegdyś zajmowanym przez getto. Po zakończeniu przejażdżki rozpoczynamy wędrówkę na kopiec Kraka. Na południe od Kazimierza znajduje się dzielnica Podgórze, niegdyś również osobne miasto. Znajduje się na niej kopiec Kraka, z którego rozpościera się widok na całe miasto Kraków. Na południe od Kazimierza po przekroczeniu Wisły trafiamy na dzielnicę Podgórze. Niegdyś osobne miasto, założone w XVIII wieku, a włączone do Krakowa na początku XX. Centralnym punktem Podgórza jest rynek i sanktuarium Świętego Józefa, które znajduje się za mną. Kazimierz był niegdyś osobnym miastem, o czym świadczy obecność rynku i ratusza. Rynek nazywa się Wolnica. Kazimierz został ulokowany w 1335 roku, wtedy otrzymał prawa miejskie od Kazimierza Wielkiego i stąd też nazwa Kazimierz. Pierwotnie Kazimierz był oddzielony od Krakowa Wisłą, natomiast ta zaczęła wysychać i zamieniła się w bajoro, gdzie siedlisko znalazły bakterie. W XIX wieku pojawił się pomysł
wykopanie kanału śladem dawnej Wisły, natomiast ostatecznie zadecydowano o jej zasypaniu. I tak dzisiaj Kazimierz ma połączenie z Krakowem. Zresztą w tamtym czasie też w XIX wieku został włączony w granice Krakowa, już jako jego dzielnica. Na terenie dzielnicy Podgórze położona jest fabryka wyrobów blaszanych i emaliowanych. Otwarta w 1937 roku, w 1939 roku pod okupacją niemiecką przejęta przez niemieckiego przedsiębiorcę Oskara Schindlera. Urodził się on natomiast na Morawach w Czechosłowacji, a działał tutaj w Polsce. W fabryce Schindlera schroniło się około 1200 Żydów. Żydzi zagrożeni eksterminacją byli zatrudniani tutaj w fabryce i ukrywali się dzięki właśnie Oskarowi Schindlerowi. Dzisiaj na terenie dawnej fabryki mieści się muzeum. Pod krakowską Tauron Areną położona jest Aleja Podróżników. Każde posadzone tutaj drzewo symbolizuje jednego z podróżników. Albo tak jak tutaj, dwóch podróżników, w tym przypadku Leona Mroczkiewicza i Tadeusza Pertutnego, którzy wywodzili się z Poznania. I przyszedłem tutaj odwiedzić ich 3 lata po nadaniu im tabliczki i po posadzeniu tego drzewa.